Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Bonochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 30 di òktober. Ami ta Ivo Yanes, nos ta basa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, a duna inicio awe n'e workshop organisa pa Stimson Center titula A Deep Dive into Aruba's Climate Risk. Tambe, Parlamento Hubenil su constelacion di bishita seca Prome Minister Evelyn Wever-Croes. Ademas, prome di november na Biblioteca Nacional di Aruba lo presenta dos buki nobo. Den nos seccion di salud, Dòkter Vanessa Willems di Fundacion Bob ta splica tocante diferencia di ultrasonido y mamogram. Y den internacional, varios persona a perde nan bida y varios desapareci debi na inundacion na Valencia, Spaña. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta tuma lugar un workshop titulá Deep Dive into Aruba's Climate Risks. Esaki a ser organisá pa Simpson Center pa kual Minister Arends tambe tabata presente pa konhuntamente ku e profeshonalnan presentá i mira lokual ta e direkshon ku mester dirigí Aruba enkuanto e tema spesífiko aki. Awe duna inicio na e Executive Workshop organisa dor di Stimson y NCRC. E NCRC ta e National Climate Resilience Council, caminda cu esaki a worde estableci y tambe e colaboracion cu Stimson ya caba ta algo cu ta tumando lugar pa mas di dos aña y mei. Nos ta trahando riba esaki pa na Aruba nos por conduci un CORVI, cual ta un Climate and Risk, Climate and Ocean Risk Vulnerability Index. Mi mester bisa esaki ta worde carga Den tur e sektornan di nos komunidat nos por wak e partisipashon di diferente sektor i ora nos a krea e National Climate Resilience Council esaki tabata netamente e punto di salida tambe. Den e NCRC bo ta haya tantu sektor gubernamental, sektor privá, akademia, e NGO's-nan mes, pero tambe e partnersnan internashonal. I den e kaso aki, awe nos ta ta tin tantu Stimson Center, pero tambe cas, kual ta e Climate and Adaptation Services di Hulanda, kual ta instituto ku ta konsehá gobièrnu hulandes, i Stimson ta esun ku ta konsehá gobièrnu merikano. I nos tin e mihornan ta yudando Aruba na e momentonan aki pa asina kinan nos por desaroyá e mihor plan Pa kon pa atendé ku kambionan klimátiko. Dus awe nos a tin presentashon di Stimson Center mes ku a splika investigashon, a manera investigá, pero mas importante mi ta kere tambe ta ku nos a invitá tambe otro instansianan aki na Aruba, den sektor públiko, gobièrnu, sektor sosial, nos ta papiando di hospital, nos ta papiando di un DVG, nos ta papiando di Universidat di Aruba, nos ta papiando di aeropuerto, nos ta papiando di hotelnan tambe, nos sektor turístiko ku tambe ta presente akinan. Nos ta papiando di otro NGOnan medioambiental, nos ta papiando di hendenan hoben tambe, e Youth Voice ku tambe ta importante pa tin e representashon ei di nan konosimiento i nan bosnan tambe i nan preokupashonnan pa lokual ta trata e futuro desaroyo di Aruba, tumando kambio klimátiko ku algu ku ta eksistí i lo sigui intensifiká den e próksimo dékadanan. Dus e gama di stakeholder, di aktornan ku nos ta tin den e sala awe ta ta juist pa purba di kapta un perspektiva amplio di sektor públiko, sektor privá i sektor sosial síviko i akademia tambe pa asina ei integrá i utilisá e diferente perspektivanan ei pa identifiká kiko e riesgonan ta, pero tambe pa bin i sondia kiko ta posibel solushonnan ku Aruba por tuma pa adaptá na e riesgonan di kambio klimátiko. We just had a terrific uh, workshop, um, cross-sector, people from many sectors across the island, focusing on what are the solutions to address climate change in Aruba moving forward. This is a multi-sector issue that needs to be addressed across and from the land to the sea. It's not just in one neighborhood, it's in all neighborhoods and all affected differently. And we got a lot of terrific uh, ideas about what the problem is, as well as what some of the potential solutions are. One of the things that has been so great about this is what we are doing is, first of all, we're engaging youth. We have a lot of folks from the um, University of Aruba who are helping us do our research. So this is a very science-based, data-driven project that is um, focusing on the local communities because where does climate change happen? It happens in your backyard, in your front yard, at your beach, in your neighbor's yards. So it's a local issue. Djaluna último, Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a reuni hunto cu Parlamento Hubenil pa asina haya un presentacion di locual ta trata nan plan te cu september 2025. Parlamento Hubenil ta consisti di tanto parlamentario como tambe minister y na ocasion aki nan tabata acompaña pa nan mentor. Awe mi tin un reunion cu Parlamento Hubenil, tanto e parlamentario como e minister y e mentor, y nan a presenta un plan di gobernacion pa e aña aki nos dilanti, cu ta pa nan ta sigui te na september otro aña. Ta hobennan cu tin hopi curashi, hopi determinacion, un pasion pa Aruba y semper un placer pa combersa cu nan. Mi ta kere cu nos ta purbando pa Parlamento Hubenil bira un stakeholder importante pa gobierno y structural, paso mas y mas stem di hoben mester wordo scucha. Ora mi bay convencion of conferencia internacional, por ehempel, na Naciones Unidas, tambe nan ta aprecia ora bo bin cu hoben, pa e hoben mes papia, y esey m'a pidi Parlamento Hubenil pa traha di forma hunto cu gobierno, pa asina nan por yuda nos pa nos tin youth participation, participacion di hoben riba e tarima internacional di mas halto. Semper ta bunita pa comparti cu hoben, mi a comparti varios biaha e tarima cu hoben y hoben trece for di otro perspectiva. Nos tin hoben local di Aruba, cu ta dedica hopi tempo na e trabou di Parlamento Hubenil, m'a keda hopi impresiona cu e presentacion, e plan, e vision, e forma structural cu nan ta traha, cu nan expresa nan mes. Nos a delibera diferente topico tambe importante pa pais Aruba, por ehempel, cambio climatico, participacion di hobennan, desaroyo, por ehempel, di hotel aki na Aruba. E tabata un reunion hopi fructifero, di gradici Parlamento Hubenil pa esaki, y e compromiso ta pa sigui trahando cu Parlamento Hubenil, pa asina atraves di Parlamento Hubenil e voz di hoben wordo scucha na Aruba y wordo teni cuenta cu ne. Djaranson mainta na St. Anna School, Minister demisionario Geoffrey Wever a lansa campaña di concientisacion riba importancia di spaar for di un edad young, Big Dreams, Small Steps. Esaki ta forma parti di National Children Savings Program, cual ta stimula inclusion financiero pa muchanan y cu aprobacion di Conseho di Minister. Basa riba National Children's Savings Program, ta un programa cu nos a desaroya pa stimula hoben pa spaar y famia pa yuda nos hobennan pa spaar. Nos no tin e cultura mas di spaar pa futuro y nos ta kere cu ta importante pa concientisa nos hobennan cu si desde young bo cuminsa spaar, ora bo ta un adulto, bo tin un start capital cu por yuda bo den un adelanto di bida, den cuadro di SDGs, den cuadro di desaroyo sostenibel y tambe pa crea un ciudadano cu ta mas financieramente mas stabil. Nos ta pensa cu ta bon pa stimula spaarmento bou di nos hobennan y nos a dicidi di lansa un campaña y awe nos a lansa e campaña na Santa Ana y caminda cu nos ta e campaña yama Big Dreams, Small Steps, dus caminda cu nos kier pa nos hobennan bira consciente cu si bo spaar di young, bo spaar poco poco, ora bo ta mas grandi, bo tin un start capital, e por yuda bo, sea un auto segunda mano, e por ta un laptop, e por ta un biahe pa bay studia na Hulanda, e por ta tur sorto di ayudo cu por yuda e hoben pa bira un ciudadano mas fuerte para den su sapato. Nos no tin cultura ey mas. Antes, e Arubiano ta semper traha pa tin cas di young y mi kier ta un bunita parti di nos cultura cu nos kier enfoca riba dje pa asina nos crea un ciudadano cu ta miho para y por enfrenta futuro di un forma mas ekilibra. Nos ta bishitando nos scol na tur siman, mi tin casi 30 scol ta bishitando, dunando un presentacion over di Sustainable Development Goals, caminda cu nos ta papia over di transicion di energia, over di educacion, over di pobresa, di retonan cu nos pais ta encontra y cu nos ta trahando riba dje y awe nos a aprovecha di lansa awe e campaña aki y tur e posternan aki lo bay pa tur scol, caminda cu nos tambe ta pidi e mayornan tambe pa sigui e campaña y pa dia 5 di november entrega, hobennan por entrega ora un motivation letter basa riba kico nan ideanan ta over di spaar y pa kico nan lo kier spaar y e tres miho motivacion lo motivation letters lo bin ora na remarca pa un premio di 250 florin pa, como incentivo pa sigui spaar, pero mester bay den cuenta di spaar di hoben. Nos tin den National Children's Savings Program. Nos ta ambier pa tin un dado momento un spaar account pa tur hoben na Aruba den colaboracion cu e banconan y esey lo bira parti di e e maneho aki cu ta den cu a wordo prepara aproba door di Ministerraad y awor aki ta bay den ehecucion. Den un entrevista cu Pancho Geerman di Museo Arkeologico Nacional Aruba a informa tocante apertura di exposicion di sclavitud di Reino y Aruba cu lo keda mas o menos un luna na e museo. Ademas el a agrega cu lo mustra obhetonan pa asina ilustra con e catibonan a pasa, como tambe tambu y mas herencia di sclavitud. Hulanda ultimo añanan a kuminsá enfoká mas ariba nan propio papel den historia di sklavitut komersial transatlántiko. Nan a ofresé un eksposishon ku ta biahero, el a biaha pa diferente pais i awor aki nan el a yega Aruba i na Aruba tambe el lo biaha diferente kaminda. El a kuminsá na Biblioteka Nashonal na San Nicolas, el a bai Educampus, awor aki nan e ta na Museo Arkeológiko Nashonal Aruba i despues el lo bai Skol di Arte un biaha mas y finalisa na Archivo Nacional Aruba. E ta keda mas o menos un luna, e ta keda te dia 20 di november. E importancia di e exposicion kinan ta cu cada caminda ke bay cada organisacion ta pone su propio bisa toke. Anos como Museo Arkeologico ta duna tambe e perspectiva por di e relacion cu indjannan of indigenanan esclavitud cu a cuminsa bao e spañonan den Caribe. Y tin otro storianan tambe pa conta di nos propio hendenan. Na 2008 caba tabata tin un exposicion cu yama Herencia di Sclavitud na Aruba. E tempo ey bisa comunidad no ta asina receptivo y mientras tanto nos ta sigui investiga y tin mas investigacionnan cu ta ser haci. Anos mes e obhetonan laga nos bisa nos ta mustra pueblonan pa nan por tin un idea kico esaki kier men con e catibonan a pasa. Pa nos e tambú ta un dje elementonan ku te ainda tin den nos bisa nos kultura di awendia ku ta bin di orígen afrikano. Bisa ya mi ta kere ku p'esei tambe nos tin un persona bisa ku ta animá e anochi ku ta usa e tambú komo instrumento bisa di e herensia di sklavitut i tambe tin CD ku músika di tambú. I Vicente Ras ta un dje personanan ku ainda ta praktiká bisa e kanto di tambú i e ta parti di nos kultura tambe. Tin, tambe ta importante tin un documentario di 20 minuut di famia Icuri cu realmente nan tambe tin un raiz bisa di origen africativo. E personanan por bini libremente entre nuebe pa cinco djaluna pa djabierna. Si gruponan ke bini nos ta prefera pa nan no tuma contacto cu nos via nos website y nan tin un info mana manaruba dot org y nan por haci un cita specificamente cita pa grupo. Pero persona individual of grupo chikito por bin di djaluna pa djabierna nuebe pa sinku stret. Ora nos bolbe Dushi Kabesura ta e tema di e di 32 Festival di Buki di Mucha. Tambe Rosario College a bishita di Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes y a haci entrega di ekiponan digital cu a gana cu e proyecto di EduTech. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, deporte y enseñanza, Seitar aportando, cultura p'e futuro, Seitar conservando, isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Siman di Buki! Sí! Ta Boeken Week na Bibliotheek! Ya! Dushi Kabesura ta lesa, hari i studia! Biblioteka Nashonal su Festival di Buki pa Mucha ta e bek ku e tema Dushi Kabesura. Manera semper, nos tin outor, ilustrador i kontadornan di kuenta di Aruba i internashonal. Kòrda ku kada kompra di kualkier buki na e librerianan partisipante lo bo risibí e buki di Festival di Buki gratis! Apertura lo ta djadumingo tres di november pa tres or di atardi na Cas di Cultura. Bishita Biblioteca Nacional su medianan social y sigui nos actividadnan henter siman pa bon perde niun coy cabesura. Ta kende Boeken Week ban biblioteek! Yeah! Djabièrnè djabièrnè pa ocho djanochi Dakota ta topa e muchanan di Playa Pabou River Plate. Biblioteca Nacional Aruba ta organisando e di 32 Festival di Buki di Mucha. E tema di e aña aki ta Dushi Cabesura. Director di Biblioteca Astrid Britten ta elabora riba e festival cu ta inicia djadomingo awor y na mes momento coordinadornan di e evento ta splica riba e diferente actividadnan cu tin en conexion cu e Festival di Buki di Mucha. Dushi Kabesura ta e tema di nos 32 Festival di Buki pa Mucha. Un biaha mas nos t'ei pa loke ta trata nos programa di Festival di Buki pa Mucha. Un par di siman pasá e presentashon di e buki a keda presentá na prensa ku ta Aza i e Portanan Mágiko, Aza en de Magische Deuren, skirbí pa nos outor lokal Liliana Erasmus i ilustrá pa Danielle Schothorst for di Hulanda. E buki aki ta unu interesante i nos mester keda kòrda ku kompra di kalkier buki na e dos bukhandelnan partisipante ku ta De Wit en Van Dorp i Plaza Bookshop ta risibí un buki asina aki kompletamente por nada. Nos ta motivá tur hende pa hasi esaki. Pero nos sai awe prinsipalmente pa nos pone énfasis riba apertura di nos Festival di Buki ku ta bai ta djadumingu awo, dia tres di novèmber, e ta bai ta den forma di matiné. Djadumingu awo, tres di novèmber, pa tres or di atardi, nos ta hasi un apertura di nos Festival di Buki ku un tremendo show na Kas di Kultura. Pa tres or di atardi e librerianan lokal lo t'ei presente. Bo por kumpra buki, asina haya esun aki regalo. I pa kuator nos ta kuminsá ku nos show. Den e mesun siman di Festival di Buki, ku ta kuater pa ocho di novèmber, nos tin tur e outornan ku ya Zetze a menshoná ku lo ta bishitando tur e skolnan ku a partisipá e aña aki, ku nos tin 52 skol e aña aki. Dus tur e skolnan lo wòrdu bishitá pa e outornan i nos lo tin E mesun siman ei tambe, dus di kuater pa ocho di òktober, nos lo tin nos famoso merkado di buki, nos boekenmarkt, i nos ta invitá boso tur pasa na Biblioteka Playa di nuebe or di mainta pa sinku or di atardi i kumpra boso bukinan na preis barata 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 barata. Dus pasa i probechá pasobra tin tur sorto di buki informativo, buki pa lesa, buki pa mucha, buki pa adulto, tur sorto di buki nos tin. Outornan ta bai bishitá 52 skol. Nan lo ta kompañá ku un guia ku ta yuda nan den e trabou pa e e proseso kana mas fásil. Nos tin nos videoclip ku a wòrdu trahá. Nos tin asina hopi hendenan ku ta yuda, paso si no ta pa trahadónan di Biblioteka Nashonal, naturalmente lo no tin festival di buki. I naturalmente ta manera ku Valerie a menshoná tambe, Nos patronisadornan ku ta kere den e importansia di lesamentu. Paso, manera nan ta bisa, e lesamentu ta asina kardinal, pero pa nos mas importante ta pa bo tin plaser den lesamentu. I yen di aventura bo por eksperensiá lesando buki. Durante konferensia di prensa a informá ku promé di novèmber lo tin un enkuentro na Biblioteka Nashonal Aruba for di sinku or i mei pa ocho or di anochi pa asina presentá dos buki. Segun lingwista Mirto Laclay un di e buki ta trata kon pa anda positivo ku naturalesa i e di dos buki ta trata di un rekorido di antepasado di abolishon di sklavitut. Riba e fecha aki djabièrnè awo nos lo trata i presentá dos obra, dos buki, nos ta mira nan akinan ariba e pantaya, ku e promé mi ta bisa lo keda presentá pa nada ménos ku Lady Ari Ariana Chirino, Ariana Koolman Chirino, kende lo presentá e buki aki ku ta pa mi ta bisa edat di skol primario, pero tambe pa hende grandi, E Flor Tristo. Den e buki aki Ariana ta hiba nos riba un biahe di konsientisashon pa loke ta trata sina awor aki e loke nos ta bisa partinan ekológiko, pero sobre todo naturalesa. Kon anda i pakiko mester anda di forma positivo ku naturalesa. E di dos buki ku lo keda presentá ta nada ménos pa señora Maria Karg di Hulanda, e persona aki oriundo di Surinam, pero ku diesnuebe aña ta bai biba Hulanda i e ta studia aya, e ta antropólogo i den e forma aki e ta trese e historia, e ta hasi un rekorido, un biahe den e mundo di su antepasadonan te mi ta bisa na fecha resien den kuadro di abolishon di sklabitut. Pues ta trata un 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 historia personal di su famia ku e a bin deskubrí despues ku su papa ta fayesé den un kaha repleto di rekuerdo. I e lo hiba nos riba e biahe aki trese nos te na fecha kon el a bin deskubrí, mi ta bisa, su pasado i e relashon ku di e sistema e liña kòrá e e loke nos ta yama e historia kolonial hulandes na otro lugá. Un biaha mas, Biblioteca Nacional hunto cu Departamento di Cultura Aruba y mi persona Mirto Laclé kier a extende na tur hende e ta un actividad gratis pa ta presente desde di cinco or y mei, e programa ta di cinco or y mei pa ocho or, por bin mi ta bisa rond di or na e algo prome nos ta bisa pa bo haña bo lugar, tin invitadonan y nos ta haci esaki gratis y cu amor, ta un trabou den ekipo, nos ta haci esaki e generashonnan hoben ku tin aki pa mañan ta adulto sano i ku mi ta bisa un mente limpi pa lesa. Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes acompaña pa algun parlamentario a bishita Scol Basico Rosario College pa asina mira con e docente y alumnonan ta traha cu e ekiponan digital cu a gana cu e proyecto di EduTech. Den total Scol Basico Rosario a haya 50 Chromebooks pa e klasnan seis i 12 komo tambe tablet pa e dosentenan por duna lès. Loke resaltá durante e bishita ta kon e dosentenan aki ta duna lès na un manera hopi interaktivo ku e tabletsnan, komo tambe por a tuma nota ku e muchanan ta hopi mas partisipativo ku e manera aki di haya lès. Awe nos a bishita Rosario College aki den Corazon di Playa pa nos mira kico ta e proyecto cu nan a gana cune cu e cu Edutech. Nan a inscribi pa haya 50 laptops, Chromebooks pa nan zesde klasnan y tambe pa tur e docentenan di Rosario College haya un tablet. Cu e tablet akinan nos a mira e ora con nan ta duna les den un forma hopi interactivo, hopi mas facil bo por bisa y hopi mas envolviendo e muchanan. Esey ta algo hopi bunita pa nos a weten den diferente klas y tambe zesde klasners con nan ta haci nan lesnan tambe cu e Chromebooksnan. Mi ta felicita cabesante, docentenan, especialmente e DJ expert akinan di Rosario College cu a traha asina duro riba e proyecto akinan. E muchanan bo ta weten cu nan ta hopi envolvi, mi a puntra nan tambe si nan ke bay bek na e tempo cu no tabata tin e Chromebooksnan den zesde, nan a bisa no, nan kier sigui cune. I asina ki nos ta purba di envolví nos muchanan, duna nan mas interes posibel pa nan por haya mas interes ainda den les i prepará nan mes pa nan futuro. Un pabien na Rosario College. Nos ta den e último lunanan pa elekshon 2024 tuma lugar. En konekshon ku esaki nos a entrevistá señor Errol de Freitas di San Nicolas Business Association kaminda ta elaborá riba e foro elektoral Kaminda e organisashon ta invitá diferente lider di partidonan ku ta partisipá den elekshon 2024 pa asina haña oportunidat di interkambiá informashon i mira ki e plan polítikonan tin pa San Nicolas, president di San Nicolas Business Association ta sigui elaborá. Pa splika pakiko nos ta tene foro politico aki of e forum electoral aki, pasobra como un NGO mi no ta kere cu nos tin e afinacion ni e capacidad di por organisa un town hall y mucho menos un debate. Debatenan na paisnan grandi ta wordo organisa dor di prensa. Temponan ya e debatenan cu Aruba ta ta conoce politicamente ta wordo organisa dor di prensa y Telearuba. Awendia cu mi no ta bay critica pero un hende bo e con aki tin cu sigui. Den nos caso e unico cos cu ta interesa nos cu awoki ta e temporada, awoki ta e season di campaña caminda San Nicolas ta bira popular. Ya décadas y décadas y décadas anto nos a cuminsa nos a cuminsa e foro aki cu e intencion di papia cu tur e partidonan politico pa weita kico nan tin pa pariba di brug esta balashi te cu na punta basora ki proyectonan nan tin personan cu tin nos a scucha anto anto despues nos ta cuestiona right y e otro y na final di y na final di e dia. Nos ta bai duna nan e vishon ku nos tin, nos vishon tambe ta kla. Pasobra na final di e dia, anos, anos ta, kon ta bisa? Anos ta dunando nos tempu, nos ta vrijwilligers kinan den San Nicolas Business Association, ta skuchando i papiando ku pueblo, pueblo komersial, i ku sa kiko ta going on pariba di brug, right? Nos a trae planki, e planki ta integral, anto Esei ta e motibu, esei ta e motivashon tras di un foro pa tur polítiko por presentá nos nan plan di programa pa pariba di brug i nos ta interkambiá i pa ideanan ku kisas nan por hiba ku nan. Elekshon pasá tabata e National Transformation Map, e nòmber tabata masha bunita. Kiko di dje awor hibá na final di e dia? Bo ta komprendé? I e ta masha e ta masha bunita pa un polítiko, un partido, un polítiko, un gobièrnu, e ta masha bunita ku nan tin un programa. Pero bo no por bin den un districto pa bin impone y bisa ki abo ta pensa cu e districto tin cu haña. Bo tin cu scucha di e pueblo ey, bo tin cu scucha di di e e organisacionnan pa weten en berdad si bo ta riba un bon pia. Esey ta e motibo. Tambe señor De Freitas a elabora cu nan a reuni cu candidatonan politico caba y kico ta e plan cu e candidatonan aki tin pa cu San Nicolas. Awor, den e kaso aki nos a entrevistá vários partido kaba. Mi tin ku bisa ku e kombersashonnan ku PPA, ku e lider señor Osmar Oduber, tabata fuerte i e tabata bon. E interkambio tabata hopi bon pasobra nos a skucha su punto di bista i despues nos a dialogá. Despues di esei, djaluna ku a pasa, nos tabata den HTC, nos tabata tin Akshon 21. Esun di e gainan yòn tin un vishon. E kos ta ku nan mester wòrdu guiá. Pasobra ya nan kaba ta kana un divishon nobo, pero nan tin ku wòrdu guiá den e presente. Anto esei lo yuda nan den nan futuro ku nan ta kresiendo. Ya kaba nan ta hañando pa dos elekshon 586 firma. E e reunion ku Akshon 21 ta ta tremendo pasobra wak e gai aki e gai aki ta un gai ku e ta e ta kapas. Si e no ta pretendé e no ta pretendé di ta sanicolasero. I sa tur kos di San Nicolas, pero e si a duna su granitonan ku e ta bisa kiko San Nicolas tin mester i nos ta apresiá esei. E nos ta nos ta interkambiá riba e vishon, anto e ta di akuerdo ku esei. Ayera ta mes kos, nos ta sinta ku partido pur Curpa, awe nos ta sintando ku Raiz, ku ku mep, mayan nos ta sinta ku LPR, nos ta sinta ku Red Democratico i despues ku Futuro i e E úniko ku nos falta ainda pa konfirmá, ke men di tur e entrevistanan, e último únikonan ku nos ta ku nos falta pa konfirmá ta mas di señor Marisol Tromp i i di di avp. Pero den avp nos tin ya kaba nos ta papiando pa derecha e fecha i pasobra e koke no ta niun otro kos pa make sure ku nan tene kuenta ku ora nan ta na San Nicolas. Manera bo a kabi bisa awor, nos ta e ultimo frontera. Nos ta kaminda ku por tin kresementu, pero nos ke kresementu orgániko. Nos ke kresementu organisá. Bo ta komprendé? Anto, dentro di esei, tur, tur, tur grandesa di playa ku nos ta apresiá i respetá, pero nos ke tene orgániko. Nos ke, nos ke un coffee shop orgániko. Nos ta keda ku refreskeria. Nos ke keda ku kantina. Nos no mester di e markanan ni e nombernan, pasobra ora pueblo yega na e parti aki, nan ta pone bo bisa, ey bo sa kiko? Nos a yega Aruba. Nos ke keda un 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 siudat kultural i ku tur e kosnan orgániko ku nos ten, nos ke keda, nos ke progresá si, pero dentro di e margen. Djamars ultimo na sede di Raiz a tuma lugar un celebracion di hende muher, nan vision, nan liderazgo den nos comunidad. E anochi a consisti di candidatonan femenino di Plataforma Raiz caminda comparti diferente punto importante. Awe nos ta celebra liderazgo femenino aki na na Magashina di Raiz, caminda cu e cinco candidatonan femenino a intercambia, informa y a sobresali tambe cu nan vision cu nan tini, cada un di nan un lider den comunidad cu e pasion y e dedicacion pa traha na bienestar di Aruba y awe tambe nan a mustra nan compromiso y e vision cu nan tin pa implementa for di plataforma Raiz pa asina kita nos pais por sigui progresa. Mi kier a gradici henter e persona nan cu a sali awe pa asina kita nan sostene e sesion akinan tambe. Di e forma aki Raiz ta comparti informacion cu comunidad y esey ta netamente tambe e motibo pakico nos ta bay tin diferente otro actividad asina kidanan pa intercambia cu ciudadanonan pa nan sa. kiko Raiz ta para p'e i pa asina kinan nan por depositá nan konfiansa den nos pa nos por sigui desplegá e tareanan ku nos a bin ta hasi. Pa sigui goberná Aruba, pa trese e kambionan ku nos tur kier mira, sigur nos tin sinku ser femenino tremendamente prepará pa implementá e vishon ku nos tin pa Aruba. Awe nochi nos a bin selebrá liderazgo di hende muhé. Nos a kompartí diferente opinion, punto di bista i tambe vishon pa lokual ta trata nos pais den diferente tópiko hopi importante. Nos a papia over di enseñansa, nos a papia over di derechonan di mucha, nos a papia over di bienestar di animal, sostenibilidat i tambe e outodeterminashon. E ta hopi importante pa nos por comparti nos conocimento, nos experiencia pa asina empodera mas hende muhe pa bin dilanti y tuma e liderazgo. Pasobra nos tur por. Nos tin hopi cos cu nos por haci. Awe nos ta celebra 50 aña solamente cu nos a yega den un parti di emancipacion pa hende muhe. Pues nos tin cu sigui probecha di esaki. Nos tin hopi potencial. I mi ta kere kada un di nos mester empoderá otro pa sigui tuma retonan den nos bida i realisá nos metanan. So mi ta super kontento di por kompartí ku boso i tambe ku mi koleganan awe nochi. Raisa spreek mi aan i e tema di hende muhé ku mi ta apoyá, nos hende muhénan ku ta bon studiá, ku amor i pashon pa yuda Aruba bai padilanti. M'a disidí di bin i m'a keda hopi impreshoná ku tur lokual m'a skucha, tur lokual nan a splika. Weliswaar algun ku papel, pero no ta nada pasobra nos yu no ta perfekto. Ta ora bo drenta, paso nan ta bisa te ora bo ta bai haya sa mas di lei, mas di kosnan, bo ta bai siña pa goberná. Mi kier a gradisí e tres adultonan mayor ku tambe hasi nan mes disponibel pa asina ki nan por a hasi un un make-up, un make-over, pa asina ki nan tambe awe nan por a forma parti di e selebrashon di liderazgo femenino. I e femeninonan ku ta forma parti di Raiz, mi kier gradisí nan pa nan empeño pa ta den politika, pa transformá nos isla i mi kier pa nan sigui liderá komo ehèmpel pa henter e komunidat di Aruba. Mas sigui rato televidente nos ta presenta e temporada nobo di Pop Up News di Web Aruba NV. Tambe abo sa e diferencia entre ultrasonido y mamogram? Den nos segmento di salud nos lo splica bo. Keda cu nos, nos ta back mesora. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Percurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Djasabra tardi pa seis or y mei La Fama ta topa Jong Aruba. E segmento di web Aruba NV Pop-Up News ta inicia cu un temporada nobo y ta presenta awe nan prome segmento Ban Bek den Tempo. Nos ta bek ku Pop Up News. Nos sa ku boso sinti nos falta. Ku e edishon aki nos ta bai un rato bek den tempu. For di ininsio di eksistensia di web, atministrashon di kliente ta un departamento hopi importante. Tempunan ayá tabata prosesá tur pago na man. Desde añanan ochenta e kòmpiuter ta hunga un ròl kada bes mas grandi den atministrashon di kliente. Komo parti di e transformashon digital, entrante kuater di novèmber web lo bai over na un sistema kompletamente nobo di atministrashon di kliente. Kiko esaki ta enserá? Hi Asha, kon ta? Hopi tempu? Bon, kon bai Kiona? Bon. Sí, entrante 4 di november nos ta bay introduci un sistema di administracion di cliente completamente nobo. Manera conoci, innovacion ta un aspecto hopi importante aki na web, no solamente ora di produci awa y coriente, pero sigur tambe ora di servicio na cliente. Cu e sistema nobo, Nos departamento di servicio na cliente lo por traha na un manera hopi mas lihé, mas eficiente y mas safe den futuro. Y lo tin hopi cambio pa web su clientenan? Eigenlijk lo tin solamente un cambio pa tur cliente na web, tanto residencial como comercial. Y esey ta cu e actual number di percela ta bay y na su lugar ta bini e account number di dies cifra. Y e account number aki ta hopi importante ora di haci pago Of ora di komuniká ku web. I unda mi lo por haña e account number di dies sifra? Hopi simpel. Entrante kuater di novèmber tur kuenta di awa ta bini ku e account number nobo na e mesun lugá kaminda ántes bo tabatin e number di persela. Ta bon pa bo menshoná e account number nobo sigur online, menshon'é ora di paga pa garantisá un prosesamentu korekto di bo pago. I si mi pèrdè mi kuenta di awa? Trankilo, bo ta djis yama nos call center òf manda un WhatsApp pa Web Aruba Chat, bo ta menshoná bo number di persela òf bo adrès i bo ta haya bo account number mesora. Esei ta zona hopi bon. Sí, e ta bon. Nos a train duru, nos ta bon prepará, nos ta bai pun dies. Masha danki, Asha. Den e próksimo edishon nos lo ta bèk ku mas notisia di web su sistema nobo di atministrashon. Te otro biaha! Dia 23 di novèmber Stichting Funari lo ta organisando un evento musikal pa rekouda fondo. Den un entrevista ku kordinadora di Funari, Maritza Brenda Rasmijn, ta elaborá un poko mas tokante e evento musikal aki i tambe unda e fondo rekoudá lo bai. Pero e aña aki nos a dediká mas na e e aktividat di músika. Músika ta un di e instrumentonan pa bo por yega e pueblo, yega horea i nos tin un mensahe speshal e aña aki. Anto banda di esei nos a organisá un evento musikal ku lo kuminsá di seis or di atardi pa dies or di anochi, na unda ku lo nos presentá e kansion nobo Reflexion di fin di aña ku ta bai drenta e siman aki i pa nos por tir'é riba merkado, na radio, na telebishon, tur kaminda. E aktividat ta bai ta dia 23 di novèmber próksimo. Funari ta kobra dies florin, pero e no No wak e pa mi komo un entrada. E djes florin ta un manera pa bo yega na e donation pa nos por logra nos metanan. Un di e metanan hopi importante, ehersisio pa personanan ku limitashon. Pasobra esaki ta nos target group, persona ku limitashon. Parti di e músika aki, e mensahe ta ku nos kada un, sea abo efo I mi persona nos ta yena bida di otro. El a wordo componé pa un músico cu a yega Funari, cu a bin haci trabou boluntario, anto a base di esey ta unda cu na Funari el a sinti cu el a wordo acepta, na Funari nos a yena y esey ta unda nos ke para, e cancion ta bisa duidelijk, para keto un rato, saca man yuda un ruman. Anto e persona aki Nos ke manda e mensahe i fonan pa e pueblo di Aruba, Amistad i compasion ta mas balioso cu tesoro. I tur esakinan ta e lyrics cu e e e cancion di Funari ta representa. Hunto nos tur a, manera nan ta bisa, un cambio chikito ki aya i nos a logra e producto final i unda nos a drenta sala di grabacion, el a worde graba na sala hunto cu señor Ivan Cuandes, by the way na hopi nice e mucha homber ki e trato tabata tremendo pa cu nos hendenan, nan ta masha contento, e Reflexion di fin di aña ta pone nos tur para ketu. E ta algo cu por pasa nos tur. Nos niun no ta pidi p'e. E por ta sea un accident, malesa cu ta bati na bo porta, pero bida ta sigui. Sigur cu si. E evento, p'esey nos tin riba nos flyer, de Fiesta den Cura di Funari. Nos nos focus ta pa yega na un. Skyvision ku ta spesialmente ku bo ta djis pone e rolstoel i e tipo di material, mashin, ekipo aki ta hopi karo. Su preis ultimo ku nos a wak tabata 15.000 dòler. Paso nos tin ku manda busk'ele. Pero nos ta keda rekoudá fondo pa nos por yega, pasobra esei ta un di nos metanan, pa yega na djele i nos rolstoel pa lamá, unda ku e persona, pasobra hopi biaha e por drenta lamá mas, anto via e rolstoel ei e por disfrutá di nos lamánan bunita di Aruba. JDN Loopstop di Stichting Funari ta elaborá kiko ta e funshon di e stichting den nos komunidat i dikon nan trabou ta asina importante pa nan kliente. Wèl, Funari eigenlijk ta un stichting pa personanan ku limitashon físiko. Nos tin klientenan por ehèmpel den ròlstul, tin ku tin difikultat pa kana. Anto nos ta buska e personanan ki tur mainta, nos ta buska nan, nos tin dos bùs Ku bus, pakiko paso transport ta algu hopi difisil pa e personanan aki. Nos ta buska nan ku bus mainta i nos ta hiba nan bek ku bus mèrdia kas. Nan ta bin Funari, nan ta hasi diferente aktividat. Por ehèmpel nos tin aktividat di ehersisio, nos tin aktividat di obra di man, nos ta traha tambe den kushina, nos ta bes ta trahando riba un proyekto nobo ku ta e greenhouse. Dus tin diferente kos ku nos ta hasi ku nan. Tambe nos ta sali pafó, manera bo spoa patras di mi. Nos ta hasi diferente aktividat, nos ta bai lamá ku nan, nos ta bai kome afó, nos ta bai kasino. Dus diferente aktividat nos ta hasi ku nan tambe parti pafó. Kuantu miembros papiando ku nan di dje i tin espasio pa mas? Sí, nos tin aktualmente ongeveer 30 miembro. I nos tin espasio pa mas, e kapasidat, ya, eigenlijk e ta depende di bus, si bo ta un persona ku ya bo tin bo transport, pa anos ta un tiki mas fásil, pero dor ku nan ta den ròlstul hopi biaha esei ta un parti hopi difísil bo por bisa, pero si nos tin kapasidat pa mas kliente. Wèl, aktualmente nos tin mas tantu, nos tin kliente eigenlijk nos doelgroep bo por bisa ta pone 18 pa 65, pero si nos ta kijk door de vingers, loke ku ta importante pa nos ta e persona ta independiente, dus e por hasi su aktividatnan, e por bai baño riba su mes, paso bèrdat riba vèlt nos no ta hopi krag. Dus nos ta bai tin mester e kliente tambe ku por yuda nan kurpa, pa asina nos por organisá mas kos ku ta posibel pa nan tambe. E parti boluntario ta algu ku nos tin basta tempu buskando, nos ta buskando boluntario den tres parti, Zowel den chauffeur, den asistent di bus y tambe pa actividadnan diario cu unda e voluntario aki ta bay yuda por ehempel pa guia cliente ora di obra di man, pa hace un sker, pa hace e lijm of den parti ehercicio yud'é mara su man den machine. Dus nos tin mester di boluntario tambe den e parti bus manera mi a bisa awor esey ta kore e bus, e souiso e mester tin rijbewijs D, anto e ta kore e bus. E asistent mas parti ta pa asisti e chauffeur unda ku nan ta bai klem e rolstoel den e bus pa asina e rolstoel no move den e bus, e ta pa e seguridat tambe di e kliente. De kas ki kon hende por aserká bosonan si nan ta tin un par di ora liber pa dia o pa siman ku nan por bin yuda bosonan? Kon ta e manera? Nan por yama nos libremente òf tambe nan por manda nos un email unda ku nos lo kontestá nan esei. E boso tin un Facebook page ku nan por tòg subi komuniká ku bosonan tambe? Sí, klaro. Nos Facebook page ta Stichting Funari. Anto nan por buska buska e Facebook page riba Facebook i nan ta haña tambe tur e aktividatnan ku nos ta organisá pa nos klientenan. Programa preventivo di chekeo di pecho pa personanan saludabel hasi un screening ta importante. Pero tambe chekeo propio di bo pecho ta hopi importante. Dòkter Vanessa Williams di Fundashon Bob ta splika mas tokante e diferensia entre ultrasonido i mamogram. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Stichting Bob hunto cu Tele Aruba ta presenta. Kanser di pecho ta e prinsipal kanser ku ta afektá mayoria di hende muhé. Un di kada shete hende muhé ta wòrdu diagnostika ku kanser di pecho. Dòkter Vanessa ta elaborá mas tokante e sifra aki. Kanser na pecho ta e kanser ku ta mas prevalente, esun ku mas tantu ta bini for seka hende muhé. E ta e malesa tambe mas hopi seka hende muhé despues di malesanan kardiovaskular. I aki na Aruba nos tin hopi kasonan pa aña, un shen kasonan nobo pa aña di kanser di pecho. Dus esey ta un prevalencia di ongeveer un pa cada shete a ocho hende muhe na Aruba aki ta haña cancer di pecho den nan bida. Esey ta un feit, e no ta un un algo cu nos ta pensa mas riba dje, esey ta e realidad caba. Pa detecta cancer tin varios procedura, entre nan ultrasonido of mamogram. Kiko ta e diferencia entre e dos proceduranan aki? Diferencia mas grandi ta cu mamogram ta usa rayos X, manera nos ta bisa, X-ray, y ultrasonido ta usa sonido. Dus e X-ray ta radiacion, e zonido no. Dus esey ta e diferencia mas grandi entre nan dos. E ultrasonido su tipo di imagen ta diferente. Anto e e e forma pa haña henter e pecho saminá ta diferente. Na un mamograf bo ta bo ta primi e pecho, comprimiele, y bo ta haña full e pecho manera cu boso por a wak tur e partinan blanco te ora e yega preto cu te vet, bo tin tur e tehido den bo beeld cu bo por saminá. Ultrasonido, e forma cu e ta traha su imagen ta diferente. Si nos bisa cu esaki ta mi ultrasound probe, anto e zonido ta sali di akinan. Bo ta wak con hancho e ta. E zonido ta sali, e ta bay stret aden y bin bek, lese, anto yori bo ta haña bo imagen. Si mi pone riba e pecho di unda e ta haña e imagen, solamente e pida kinan cu ta bay stret aden. E no ta hañando imagen di nada cu ta cay pafo di e grandura aki. Anto eynan di biaha bo ta wak e loke nos ta yama e valkuil, cu si ami haci asina aki, anto mi no a bay e pida ey, e pida ey no ta den beeld. Anto yo di mi ta bisa mi no a wak ningun cancer, pero mi no a wak ful e pecho. E ta hopi dependiente di ami como manehadó di e echo. Anto mamografia no, paso tin reglanan con pa hacié, anto bo por wak si e potret ta bon sacá of no, paso si e ta voldu na e criterianan ey y tur cos ta riba dje, e ta un bon potret. Corda cu screening ta pa hende saludabel cu no tin niun keho y ta haci examen pa detecta algo trempan. Ora cu bo haya bo resultado y tur cos ta ok, ta pasa aki dos aña bek serka bo pa bolbe hasi un screening. Esei no kier men ku pa dos aña largo bo ta lubida di pechonan, pero ta enkurashá tur hende muhé pa fula nan pecho un biaha pa luna tur luna. Siña konosé bo pecho i kiko bo ta fula i poko poko bo ta bin siña konosé i ripará ora algu kambia. Dòkter Ves ta splika un tiki mas kon pa hasi un chekeo propio komo tambe ki ora ta e mihó momento pa hasi esaki. Ora e menstruashon bini, Cu e por onderzoek e pecho, anto e mihor momento ta un siman despues di menstruacion, pasobra cu e ora ei e klier ta mas trankilo, pasobra cu ora di e menstruatieperiode e klier ta wordo stimula hopi door di e hormonennan di di e cyclus. Anto ya, con bo ta bay onderzoeken, ami ta recomenda hendenan pa haciele drumi. Vooral si e pecho ta grandi, e ora ei e pecho su klier ta kai un tiki fei otro, anto ri bo por bo por onderzoek en un manera sistémiko, bo ta kuminsá hopi biaha bou di e e e weso ku nos ta yama sleutelbeen òf e e klavíkula. Bo ta pone tres dede plat, bo ta kuminsá di pafó, bo ta kuminsá hasi ronde bewegingen ku e dedenan plat, Tres ban bisa rondjes bo ta hasi pa bo fula op mas pafó i despues bo ta bai mas paden. Anto ora bo ta fula di pafó bo ta hasi un un beweging manera un spiral te ora ku bo yega na e tepel, na e peson, he. Anto bo tin ku fula tras di e peson, so tin tumornan ta forma patras di e peson. Bo ta primi e tepel tambe, wak si ta sali un likido afó. E dummy aki ta drumí, pero bo tin ku siña tambe wak bo mes den spil pa wak si a kambia algo na e kolor, wak si a kambia algo na e struktura di e kuero. He? Wak si tin un inflamashon den e kueru, un mastitis. Pasobra e mastitisnan por ta un indikashon ku tin algu malu ta formando den e pecho meimei di e kliernan. E ta importante pa hasi un screening y detecta e malesa na tempo. Pa registra, yama pa un cita na 588 1212 of bishita bobaruba.com. Participa den e programa di screening y prevencion di Bob Aruba. Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Stichting Bob hunto cu Tele Aruba a presenta. Y aki rato den Internacional Fundacion na Spaña. Nos ta nabo inundacion na Spaña ta causa di varios morto y varios persona desapareci. Tur esaki y mas na caminda. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. I djasabra nochi pa Chori Mei, esaki t'e kos, esaki t'e wega. Trikolornan di Solito ta topa e muchanan Dragonnan di Alto Vista Nashonal. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I den un segmento internashonal por lo ménos 62 persona a fayesé i vários desasparesí despues di fuerte yobida i inundashonnan na Valencia, Spaña. Rei di Spaña Felipe seis a komentá tokante e mal tempu ku ta afektá e siudat spañó. E elekshon presidensial di Merka ta yegando su parti final. Donald Trump ta enfrentá e konsekuensianan di e evento na New York, miéntras ku Kamala Harris a kompartí su diskurso tokante e susedido di seis di yanüari binti binti un na Washington. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Well, what they're dealing with now is not only cleanup and unfortunately in many villages searching for bodies, but also the threat of possibly more rainstorms. They've issued a yellow and red, uh, excuse me, a yellow and orange alert for this area, meaning there could still be uh, heavy rains and uh, high winds and possibly even hail, which is what we saw yesterday, uh, last night. It all happened very suddenly. In fact, for most of the day, it seemed to be just sort of drizzling and then all of a sudden a huge downpour. And to give you a sense of just how unusual this is here, this riverbed beside me is normally completely dry. It is now almost halfway full and last night actually broke through the banks on the other side and lines of cars had to be abandoned. That's why now here you can see on this side of the highway people are just trying to get out here and it's completely blocked off. In fact, many of the highways here were completely unusable last night and as of this morning. So it's thrown the entire area into a state of chaos, not to mention, of course, those rural villages which found themselves completely inundated. Uh, as you point out, there have been a number of deaths, at least 62. Search and rescue, however, is still continuing. Con solamente una semana para las elecciones y cuando 45 millones de estadounidenses ya han emitido su voto, ambos candidatos realizan sus últimos esfuerzos de esta campaña presidencial. En Washington, frente a la Casa Blanca, Kamala Harris tuvo el discurso de clausura de su campaña en el mismo lugar donde Trump, el 6 de enero de 2021, habló antes del asalto al Capitolio. Para la demócrata fue un momento simbólico para marcar una diferencia con el republicano. Frente a más de 75 mil personas, instó a la nación a dejar atrás la división violenta y mirar al futuro. El primer día, si es elegido, Donald Trump entrará en esa oficina con una lista de enemigos. Cuando yo sea elegida, entraré con una lista de cosas por hacer, llena de prioridades sobre lo que haré por el pueblo estadounidense. Haré cosas por el pueblo estadounidense y trabajaré con todos, demócratas, republicanos e independientes. Entre tanto, Donald Trump hizo campaña en Pensilvania, un estado clave que perdió ante el presidente Biden en 2020. Allí prometió que con él Estados Unidos se encontrará mejor. Terminaremos con la inflación, detendremos la invasión de criminales en nuestro país y recuperaremos el sueño americano haciéndolo juntos, Pensilvania. Nuestro país será más grande, mejor, más audaz, más rico, más seguro y más fuerte que nunca. El expresidente ha recibido duras críticas tras una letanía de comentarios misóginos y racistas de oradores, incluso definir Puerto Rico como una isla basura durante su mitin del domingo en Nueva York. El expresidente el martes trató de limitar las repercusiones. Fue como una fiesta de amor, una absoluta fiesta de amor. Entre tanto, el lunes, personas sin identificar incendiaron dos urnas electorales en el estado de Washington, destruyendo cientos de papeletas en lo que un funcionario llamó un ataque directo a la democracia. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. E televidente prome ku nos sera nos kier a informá bo ku djaranson den oranan di anochi e hòmber JJRD, nasí na Venezuela di 44 aña, a presentá na warda di Balashi kompañá ku su abogado en konekshon ku e aksidente fatal ku a tuma lugar djadumingo mardugá. Na warda di Balashi el a keda detení pa ku e investigashon di e kaso fatal aki. I esaki ta tur pa Telenoticia Wenochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihó programashon. Pasa un felis anochi. Te mañan ku Dios ke.